Hola a todos, somos de Arte Quiltre. Hoy día vamos a enseñar a cómo reparar las pelotas. Lo primero que necesitamos son nuestros materiales, que va a ser una aguja, ojalá pequeña, enhebrada, y un despuntador, una tijera o un cuchillo para poder cortar el hilo al final. Ya, empezamos. Entonces, tomamos la aguja y la pelota, pasamos por dentro la aguja, cerca del último punto que está hecho rematado, por ahí, más o menos, y tiramos el hilo hacia arriba. Luego marcamos más o menos la distancia hacia la dirección de donde va a ir el hilo. Pasamos la aguja por abajo, recto por la misma parte, y sacamos. Y ahí, cuando tenemos ese punto, tiramos. Y hacemos lo siguiente, hacemos el mismo procedimiento para el otro lado. Vemos hacia dónde para que quede recto. Ponemos la aguja aproximadamente a 5 milímetros del borde. Pasamos y tiramos. Y ahí vamos tirando. Y así hasta el final de la pelota. Para abajo, arriba. Es normal que se caigan un poquito de semillas. Ahí con la aguja empujamos la tela hacia adentro para tener más visión dónde la vamos a colocar. Aquí tenemos la pelota totalmente cerrada. Esto se puede aplicar en cualquier hoyito de la pelota. Ahí en último tiramos con un poco más de fuerza para que toda la pelota quede totalmente cerrada. Entonces, después tomamos la aguja, le damos una vuelta y la pasamos por dentro. Le hacemos un pequeño nudo, que es como de seguridad. Pasamos de nuevo la aguja, la tratamos de llegar al fondo o jalar la punta. Y ahí le hacemos el último nudo al hilo. Y con nuestro despuntador lo cortamos. Pero así nuestra pelota queda totalmente cosida.